Blessing CEO allegedly losing her hand to rogue. Blogger Cutie Jones asks fans to check on her. My correct correct people dem, no be small thing o. Blogger Cutie Jones don come outside come say make dem check on Blessing. Dem don dey accuse Blessing of these druggy things for so long because of, you know, the changes. The normal Blessing CEO wey we know, the Blessing CEO pemperempe, the swagalicious Blessing CEO wey no dey appear on fresh, wey dey always preach of freshness to us. Na she now come dey appear on fresh for video, looking so stressed, looking so drained, looking like say dem just wake her up from sleep or she wan go back to sleep. Her eyes just dey come down like different different things. Because this not the Blessing we used to know. She's a shadow of herself. We think we lost her long ago. My correct correct people dem, Blessing CEO, we want you back. We want you back o. You don preach to us. Now it's time for us to preach to you. When I finally come dey love this woman, na when I hear her story with her ex-husband, and genuinely from my heart, I was really, really wishing her well. I say yes, so sometimes when person treat you like say you be nobody, treat you anyhow, the baddest come back na to become everything wey the people been think say you no go be. But now with all this news here and there, it's breaking my heart on the low key. It's breaking my heart. On a normal day, for no even concern me. But when I hear Blessing story, I come feel like say all these her things wey she dey do, her perception about marriage, married women, and all that side chick, na based on wetin she pass through. That's why she get that mindset. Before, Blessing dey always talk how, you know, women, that is the impression she always create, that women are suffering in marriage, blah, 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 side chicks na im dey enjoy. So I be not really dey like that version of her talk, you know, pushing that narrative out there. At a point, I come dey see her like side chick advocate wey dey try to hide under the canopy of relationship therapist. But when I come hear her story, I no come dey blame her much. I come dey wish her nothing but the true best. But now, this druggy thing, you know, the thing just dey make me dey feel bad. And I'm just wishing and hoping that her wish say she truly no dey do all these things. Or even if she dey do am, there's no shame in it. No shame in it. Na to go rehab, go get yourself clean. So see wetin Cutie Jones post, say make una check on her therapist o, the hand is gone o. Remember Dr. Anu, Bimbo, Fifi, Mama Lawo. My correct correct people dem, no be small thing o. See Dr. Anu o. See Dr. Anu. Before she kpai, she was afflicted heavily. Now they say Blessing CEO hand dey hang. My correct correct people dem, me, I no know the symptom o. Na only that bandage na I know say IVD wife Bimbo been dey use, and then one or two things. But hanging of hand, I no know. And I no know the proof say Blessing hand don dey hang. Well, Blessing we don already pack kaya go her village, say her mama send for am, say make she come. Which one be all this one wey she dey hear rumor say her daughter don dey into druggy, say make she come. Na she pack kaya go. My correct correct people dem, una know say when Blessing CEO come change, na when she come come in contact with IVD. E no tey o, we come dey see some kind things wey we no come dey understand again. But I just hope say IVD never influence am. E never push am put for druggy things, because person wey fit get mind dey do something, follow push im wife put. Ah, I know say some men, no matter how they dey do something, they no go wan push their wife put, especially something wey no good. But yeah, see comment. First person say, "I noticed the hand today on her last post. The hand don dey hang like Fifi own." Hey, wahala. The next person say she had accident and she said she's not into controversy again by shouting and hopping on trending issues to drop her two cents. So you all should calm. She's fine, just that she's in her calm era and not gra gra era. First person say, "Merely looking at her, you would know something is off about her. There are signs she's skipping." Then the second say, "It's sad seeing her like this, for real o. It's really sad. I feel bad as well. Then the first person say, "Blessing, the CEO, is always looking high in pictures and videos, omo." Then the second say, "Therapist wey need therapy, God abeg o." The next say, "Blessing hand gone ke, gone where?" Ato. First person say she started the rogue recently after she dragged IVD late wife. Karma was fast. Then the second say, "It's karma." The third say, "I have zero pity for her. She's mean." Then the fourth say, "Let her continue deceiving herself. Shebi she said Anu was her friend. Maybe she was introduced to it before the demise of Anu. It's very obvious na Bimbo dey flog am. Therapist Isionu." Fifth person say, "But she will never accept. How do you go and involve yourself with a man clearly accused of something and be forming therapist?" I dey tell you. I dey tell you o. Now dem don push am put allegedly. Hey, wahala, wahala, wahala. My correct, correct people dem. Now dem don dey even talk say the clothes wey she dey sell na because of say she need money for druggy. That's why she dey sell clothes every time, every time, every time. Well, my correct, correct people dem, for some people wey dem sabi buy buy, sometimes dem dey get clothes wey be say 1 year dem never wear am. Even me sef wey I no be celebrity, e get some things wey be say, although me I no dey comot sha, na im be another thing. So, and she too, she say she hardly go out and she sabi buy buy. So maybe that's why she wan sell some. She no believe in giving or she no wan give. That's why she wan sell. If not, maybe she for dash out some, but some people dem no dey dash, they prefer to sell. Na her clothes, anything wey she wan do, that one na her concern. But now people dey talk say, oh, say na the druggy o. That's why she's so much under pressure. That's why she's selling clothes and all of that. My correct, correct people dem, una know say even the time wey she been talk say she wan begin dey sell some of her clothes, some people been dey say, "Blessing, wetin? Are you in need and you in that?" Before you know, she come say she wan do master class for wetin, wetin, wetin o. People say, "Ah, Blessing, na wow. You wan do master class, teach people how to make money, and you still wan collect this money, and you still say you go still carry the same money, do giveaway for the people. We no understand you." I no know how the master class come go. That one come end. But many people started accusing her. So e be like say she dey in desperate need of money. Well, my correct, correct people dem, I don't know, but whatever it is that Blessing is passing through, if na assumption or if na speculation o, I don't know, whatever it is that she's passing through, may God help her, may she find her way to therapy or do whatever that she can do to become the Blessing CEO that we know again. It's not about you jumping on trending issues. It's not about you being controversial. But na the way wey we dey see you now, you were not like that before. All right, so my correct, correct people dem, I wan drop Michael Okon for here o. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.